ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بكى من خشية الله حرم الله عليه النار. Muazzaz muhtaram Hozrot ulamaye keram, hafizul Kuran ól, murubbi hozrot ól, Allah subhanahu wa taalar beintaha fozol ar korom. Ze Allah Rabbul Alamine e imane miçim miçim gorédde thaimor maze yó imaniyotor hotá taralla, decór basa, Allar asmanor tole zominor kulor maze Allar nozoror maze beci ador lage de endilla mahbub ólore dola gorí, dini imani hotábattar sombonde fikir goríbolla Allah dola gorí diyan. Allah taalar beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Ze ayat añí Kuran Córifottú foillám, ibar maana to onora beggúne zano. Nobire zodi, Allare zodi muhabbot goitté mone hoó de óile, sai, "Fattabi'uni", nobir etteba goríbolla hoiyé, "yuhbibkumullah", zodi nobir etteba goijjé de óile, Allare ador goijjé de endilla óibo. "Wa yaghfir lakum dhunubakum", Allaye nobir etteba gorí giyé de óile, añárar hata husur, guná hata goijjé de inore Allah maf gorí dibo. "Wallahu ghafurur rahim", Allah beci maf goróiya, ar Allah beci ador goróiya. Báiyain, mosjidor maze añárattún aró sokol surotor etebare cúndor, matár maze hottór uggúa fori, átor maze cótottún aró hom nái, endilla uggúa tobbir sára átot loi, 10 manúic bóri ar beggún nuwaz fori neillói. Matár lóti kintu gal foijjonto hala hoor ekkán bañdí, dáraiya ekkán dol ói. Mosjidor maze goillé Allar bonda uggúa, hé, tuáñrar bútore ek lombor imandar honnúa át tulo sai hoiyé ar bosola, beggúnottún aró umor ola zibá aiccé, bodor gorí biçá tuçiyar tiyai giyé, hoóde añí ek lombor imandar. Manúic ibáre dol ói goillé de, hala bañdí goillé de, manúic ibáre bodor gorí kola sai dóri aró mosjidor ocárittú loi zai, goli ekká tiyai gere aijje hoóde ocári tiyai táko tuñí. Tiyai di. Dola gura uggúare dehó de ibá accíl, boolor tolottún elai ibá zor aiyé. Ibár luwagún beggún toluwar maze fuiccé. Sasa yó tiyai di tir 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 hafi. Manúic uggúa mosjidor maze amrotto goillé. Ek lombor imandar loi giyé de, ibadotor maze no aiyé, ibá sára ibá maze goillé, toluwattú toppor toppor ki hoin, tuáñrar luwa forer. Ei, tuáñrar ar, eçé asó de ek lombor imandar honnúa asó, e hoiyé ar ki no diya. Te ekzone hoóde, muazzin ibá, e hoi. Ite toratori te er hoóde no, añí endilla muazzin de no, añí bana hanam ma ol gola di, azan di de duror muazzin. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar aref ókkole hoiyé, حقیقت سے تو دنیا بے خبر ہے، دنیا کی نمائش پر نظر ہے۔ Moulana Mustafizur Rahman sábe foila boyanor maze lofze hakikot zibá boyan goijjé, zedún añára cóñçottu cóñço, borottú boro amol goijjum, ze honó ekkán amol goijjum, zodi hakikotore muúntu rakí, hé mutabek amol goríbar cesta gorí de óile, zedún hañsottu aiccé de manúic ól báiyain ól ki, thík utoribó, dinolla goijjé de óile din cómkibó, duniyailla goijjé de óile duniyai cómkibó. Allah añára beggúnore nizor amol inore hakikot aní, nize yó amol gorí, zetarare hoói amol goríbolla Allar hañsé hámica dua gorí, Allare razi gorí duniyattú iman amol fit gorí banai zaibolla Allah beggún toufik nosib formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وهو معكم أينما كنتم. والله بما تعملون بصير. Muazzez samiin hazarat, no zani de manúic, onorar samne hukum goijjé, yiánor bajabari gorá, to yiánoré onora kessú mone no gorí, beggín zani de manúic, kessú golti wagaira óile yiánoré maf gorá zaibo de yiánor acá. Ta añárar boro bái ain, bou onorare beci cúndor gorí dil. Cospo dil itminanot ebabe onorar hotá buzai. Kuran ar hádisor bútore onorare beci cúndor babe hotá buzai. Ar hoibar nai, ar foro hukuman mana mumkin. Hotá óilde Allah dase ekzon bout dur darazottún e zaga mazé gorai. Din kene baki táibo yiánor hák. Dinor tofakkur, dinor Allah añárare dala galai, yiánor cúkuriya añárattún beci gorá foribo. Allah dase añárare cúndilla dinor tofakkur, inore gorí, hon bafe baki táibo, hon bafe manúic ól dinor uore botal táibo, yiánor sinta fikir, Allah duniyattún jonnotor giros boni zaibo, Allah añára beggúnore toufik dibo. Allar nozdik manúic uba izzot de, zibattún dor táke.